La pluie martelait les pavés de la ruelle étroite à Montmartre comme des coups de poignard invisibles. Et dans ce déluge, Élodie murmura ces mots qui me transpercèrent l'âme. Tu es mon épouse. Camille. Pour toujours. Mais le lendemain, quand l'héritage tomba du ciel comme une malédiction déguisée en fortune, son regard se voila d'un froid que ni le vin chaud ni les promesses ne purent fondre. J'ai su, à cet instant, que l'amour que nous avions forgé dans les ombres de nos cœurs modestes allait se briser sur les rochers acérés de l'argent. Paris. Cette ville des amours éternels et des cœurs brisés, nous avait réunis un soir d'automne il y a 3 ans. Sous les lumières tamisées d'un café caché dans le Marais. J'étais Camille Duval. Une graphiste freelance de 28 ans. Fille d'un boulanger lyonnais et d'une enseignante parisienne. Avec des mains tachées d'encre et un cœur affamé de tendresse. Mes cheveux châtains cascadaient en boucles rebelles sur mes épaules. Et mes yeux verts, héritage de ma grand-mère bretonne, portaient déjà les cicatrices de rejet passé ces amours fugaces avec des femmes qui fuyaient l'étiquette lesbienne comme on esquive la pluie. J'avais fui Lyon à 22 ans. Lassé des regards en coin de la famille conservatrice. Pour me réfugier dans l'anonymat effervescent de la capitale. Où les rues pavées murmurent des secrets d'amour interdits depuis des siècles. Élodie Laurent. 30 ans. Était arrivée dans ma vie comme un tourbillon de vent du sud. Originaire de Provence. Avec sa peau hâlée par les soleils de Marseille et ses cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage aux traits anguleux. Elle exerçait comme sommelière dans un restaurant étoilé du 7e arrondissement. Ses yeux bleus, profonds comme la Méditerranée, cachaient une vulnérabilité qu'elle masquait derrière un sourire espiègle et des blagues sur le vin qui fait tourner la tête. Elle avait grandi dans une famille de vignerons. Orpheline de mère trop tôt. Et son père, un homme bourru aux mains calleuses, l'avait élevée à la dure. Ignorant ses premiers émois pour des filles du village. À Paris, elle s'était libérée. Flirtant avec la nuit. Mais jamais elle n'avait prononcé le mot « amour » sans trembler. Nous étions toutes deux françaises jusqu'à la moelle. Imprégnées de cette culture où l'amour lesbien oscille entre la passion des poètes comme Verlaine et les silences honteux des salons bourgeois. Ce soir-là, au café Le Petit Prince, nos regards s'étaient croisés par-dessus des tasses de café noir. J'esquissais un portrait sur ma serviette en papier. Un visage de femme aux lèvres ourlées de désir. Quand elle s'était approchée. Un verre de Bordeaux à la main. C'est moi. Ça. Avait-elle lancé d'une voix rauque. Teintée d'un accent provençal chantant. J'avais ri. Rougissant jusqu'aux oreilles. Et en un instant, nos mots s'étaient entrelacés comme des vignes grimpantes. Nous parlions de tout, des tableaux de Delacroix qui peignaient des amours défendus. Des manifestations pour les droits LGBTQ+, place de la République où nous avions toutes deux crié pour notre liberté. Des nuits solitaires où le poids de l'invisibilité nous écrasait. À minuit. Sous la pluie fine qui perlait sur la Seine. Elle m'avait embrassée pour la première fois. Ses lèvres goûtant le vin et le sel de nos larmes contenues. Reste avec moi. Camille. Avait-elle chuchoté. Et j'avais su que c'était le début d'une tempête. Les mois suivants furent un feu d'artifice de passion. Nous louions un petit appartement au 3e étage d'un immeuble haussmannien dans le 11e arrondissement. Avec vue sur les toits de zinc et les cheminées fumantes. Nos journées se fondaient en un rythme doux amer, je dessinais des affiches pour des associations queer. Elle rentrait tard du restaurant. Les mains imprégnées d'odeurs d'épices et de raisins mûrs. Le soir, nous cuisinions ensemble un coq au vin pour elle. Une ratatouille provençale revisitée pour moi et nous dansions nus sur du Édith Piaf. Nos corps s'emboîtant comme des pièces d'un puzzle ancien.
Épouse. M'appelait-elle dans l'intimité. Un mot volé aux vœux hétérosexuels que nous réclamions pour nous-mêmes depuis la légalisation du mariage pour tous en 2013. C'était notre serment secret. Prononcé entre les draps froissés. Sous les plafonds craquelés par le temps. La France. Avec sa laïcité fière et ses débats enflammés sur l'égalité. Nous offrait un cocon fragile. Mais nous y croyions. À cet amour qui défiait les normes. Pourtant, les ombres planaient déjà. Élodie parlait peu de sa famille. Mais je sentais le poids de son passé comme une vigne trop lourde. Son père, vigneron ruiné par une mauvaise récolte, vivait encore à Marseille. Dans une maison aux murs lézardés par le Mistral. Elle envoyait de l'argent chaque mois. Se privant pour lui. Et ses yeux s'assombrissaient quand elle évoquait les lettres froissées qu'il lui renvoyait. Tachée de vin et de reproches, trouve un homme. Ma fille. Ou tu finiras seule. Moi. De mon côté. J'avais coupé les ponts avec ma mère après un Noël où elle avait prié pour mon âme, devant la dinde froide. Mon frère. Homosexuel lui-même mais marié à une femme pour sauver les apparences. M'écrivait des mails larmoyants. Suppliant de rentrer dans le rang. Paris était notre refuge. Mais les échos de la province nous poursuivaient comme des fantômes. Un soir d'hiver. Alors que la neige rare saupoudrait les boulevards. Élodie rentra plus tôt que d'habitude. Le visage pâle sous son écharpe de laine. Papa est mort. Annonça-t-elle simplement. S'effondrant dans mes bras. Les funérailles à Marseille furent un cauchemar, la famille élargie. Ses oncles bedonnants et ses tantes bigotes. Nous jetant des regards obliques quand nous nous tenions la main. Qui est cet ami ? Demanda une cousine. Et Élodie. Les lèvres tremblantes. Répondit, ma compagne. Le silence qui suivit fut plus glacial que le Mistral. Dans la maison paternelle. Entourée de barriques vides et de souvenirs amers. Nous avons pleuré ensemble. Nos corps enlacés sur le lit étroit où elle avait grandi. C'est là. Dans la nuit provençale. Qu'elle m'a appelée, épouse, pour la première fois à voix haute. Un serment scellé par le deuil et le désir. De retour à Paris. La vie reprit. Mais changée. Les notaires appelèrent, l'héritage. Pas une fortune modeste. Non un cousin éloigné. Un magnate du vin californien qui avait épousé une Française. Avait légué à Élodie une part colossale de ses domaines, des vignobles en Bordelais. Une villa à Saint-Tropez. Et des millions en actions. C'est un miracle. Dis-je. L'embrassant avec ferveur. Mais ses yeux. Ces yeux bleus que j'aimais tant. Se firent distants. Les dîners devinrent formels. Elle passait des heures au téléphone avec des avocats. Des investisseurs. Des mondains du monde du vin. C'est pour nous. Camille. Murmurait-elle. Mais sa voix sonnait faux. Comme un vin tourné. Bientôt. Les invitations affluèrent, gala à l'opéra. Réception chez des héritiers de familles nobles. Élodie changea, tailleur sur mesure de chez Dior. Bijoux qui scintillaient comme des mensonges. Elle rentrait tard. Parfumée d'un aftershave masculin non. D'un parfum cher. Mais l'odeur me piquait le cœur. Qui était-ce ? Demandai-je. Et elle riait, des collègues. Rien de plus. Mais je voyais les textos sur son téléphone. Des noms comme Alexandre ou Victoire. Des flirts ambigus qui me rongeaient. Notre lit.
autrefois un sanctuaire, devint un champ de bataille. Tu n'es plus la même, lui dis-je un soir, les larmes aux yeux. Et toi? Tu n'acceptes pas que je grandisse, rétorqua-t-elle. Son ton glacial comme le marbre des salons haussmanniens. Le drame éclata lors d'une soirée au Louvre, sous les plafonds peints de la Vénus de Milo. Élodie, radieuse dans une robe rouge sang, dansait avec un homme en smoking. Un banquier aux manières polies. Je les observais depuis un coin sombre, mon cœur se serrant comme un poing. Quand elle revint vers moi, essoufflée, je murmurai, épouse. C'est ça. Ton serment. Ses yeux s'embuèrent. Mais au lieu de nier, elle explosa, tu ne comprends rien. Cette richesse, c'est notre chance d'échapper à la misère, au jugement. Mais toi, avec tes principes, tes desseins militants, tu me retiens. Les mots fusèrent comme des éclats de verre, mes doutes sur son changement, ses frustrations sur mon immobilisme. La foule nous enveloppait, indifférente. Mais pour nous, c'était la fin du monde. Elle partit avec lui, me laissant seule sous les étoiles froides de la pyramide de verre. Les jours suivants furent un brouillard de douleur. Je errais dans Paris, visitant les lieux de nos amours, le pont des Arts où nous avions accroché un cadenas gravé, C et pour l'éternité. Le jardin des Tuileries où nous pique-niquions avec du fromage et du pain frais. Mes amis du milieu queer, ces sœurs de combat des bars lesbiens comme le mix me serraient dans leurs bras, me racontant leur propre cœur gelé par la société. L'argent corrompt. Ma belle, disait Marie, une activiste trans de 35 ans. Mais l'amour vrai, il dégèle tout. Pourtant, je doutais. Élodie m'appelait. Des messages laconiques, pardonne-moi. Reviens. Mais je sentais le froid s'installer. Ce Texas sombre du titre qu'elle m'avait un jour susurré en riant, une référence à un film western lesbien qu'elle adorait, où l'amour survivait aux déserts arides. Ironie cruelle, nos jours sombres n'étaient pas au Texas, mais ici, en France, sous le ciel gris de l'opulence. Un mois passa. Et la nouvelle tomba comme un coup près, Élodie était fiancée. Pas à moi, mais à Victoire de Beaumont. Une héritière bisexuelle de 32 ans. Aux cheveux blonds cascadant comme un fleuve d'or. Issue d'une lignée de nobles normands. Le mariage serait civil. Bien sûr, la France l'autorisait depuis longtemps pour les couples de même sexe, mais c'était un contrat. Pas un amour. Les journaux People titraient « L'union du siècle dans le monde du vin, Élodie Laurent et Victoire de Beaumont scellent leurs empires ». Je lus l'article dans un café, les mains tremblantes, voyant la photo d'elles deux. Sourire figé. Champagne à la main. Mon cœur se glaça à mon tour. Pourtant, au fond de moi, une étincelle persistait. Je décidai de la confronter. Non par colère, mais par amour. Je pris le train pour Saint-Tropez, où la villa familiale bruissait de préparatifs. Le Mistral soufflait fort, portant l'odeur salée de la mer. Élodie m'ouvrit la porte. Pâle, les yeux cernés. Camille, murmura-t-elle. Et nous tombâmes dans les bras l'une de l'autre, pleurant comme des enfants. C'est une erreur? Avoua-t-elle enfin. La voix brisée. Victoire. C'est la sécurité. L'image.
Mais toi, tu es mon épouse. Mon cœur. La richesse m'a aveuglée. Elle a congelé ce que nous avions de plus pur. J'ai cru que l'argent effacerait les jugements de ma famille. De la société. Mais il n'a fait que m'isoler. Nous parlâmes toute la nuit. Sous les étoiles provençales. Déballant nos peurs, ma crainte d'être abandonnée pour un monde plus acceptable. Sa terreur de revivre la pauvreté qui avait brisé son père. En France. Nous avons conquis nos droits. Mais le cœur humain reste un champ de mine. Dis-je. Caressant sa joue. Elle hocha la tête. Larmes coulant. J'ai laissé la fortune me transformer en ce que je haïssais, une femme qui cache son amour par peur. À l'aube. Elle appela victoire. Annulant tout. Le scandale éclata titre rageur dans la presse. Murmure dans les cercles parisiens mais Élodie tint bon. Vendant les vignobles pour fonder une coopérative queer. Employant des femmes LGBTQ+ marginalisées. Transformant l'héritage en un legs d'empowerment. Nous revînmes à Paris. Plus fortes. Nos cicatrices comme des médailles. Le mariage. Cette fois. Fut le nôtre, une cérémonie intime au bord de la Seine. Entourée d'amis et d'alliés. Avec des voix murmurées en français ancien. Évoquant les amours saphiques de Colette. Épouse. Me dit-elle encore. Sous un ciel clair. Et ce mot n'était plus un secret. Mais un cri de victoire. La richesse n'avait pas gelé son cœur. Elle l'avait purifié. Nous apprenant que l'amour véritable. En France ou ailleurs. Survit aux tempêtes il les traverse. Plus ardent. Mais la vie. Cruelle poétesse. Réservait encore des épreuves. Des mois après notre union. Les ombres du passé ressurgirent. Ma mère. Apprenant notre mariage par un oncle bavard. Débarqua à Paris un après-midi pluvieux. Le visage marqué par les rides de regrets non dits. Je ne peux pas accepter ça. Lança-t-elle dès le seuil. Serrant son sac comme un bouclier. Élodie. Toujours la diplomate. L'invita à s'asseoir. Offrant un thé à la bergamote. Les heures passèrent en un duel verbal, mes souvenirs d'enfance volés par la religion. Ces excuses tardives forgées dans la solitude d'une maison vide à Lyon. Tu es ma fille. Camille. Peu importe qui tu aimes. Finit-elle par murmurer. Brisée. Ce fut un pas fragile vers la réconciliation. Un fil tendu entre passé et présent. Rappelant que la famille. En France. Est un vin qui mûrit lentement. Parfois aigre. Parfois divin. Parallèlement. Le monde du vin conspira contre Élodie. Des concurrents. Jaloux de sa coopérative naissante, un projet financé par la vente des domaines. Dédié à des productrices lesbiennes et trans de régions rurales lancèrent des rumeurs, elle a dilapidé l'héritage pour des lubies idéologiques. Les médias. Prompts à sensationnaliser. Titrèrent sur « La vigneronne déchue et son mariage scandaleux ». Nous affrontâmes les attaques ensemble, conférence de presse où Élodie. Voix ferme. Défendait notre vision. Moi à ses côtés. Esquissant des logos militants pour la coopérative. La drama s'intensifia quand un ex-collègue. Un sommelier homophobe. Sabota une dégustation publique. Versant du vin frelaté dans nos bouteilles phares. Le scandale menaça de tout engloutir. Mais au lieu de plier. Nous contre-attaquâmes, un procès retentissant. Couvert par France Inter. Qui exposa les discriminations dans l'industrie viticole.
La victoire judiciaire fut douce. Un baume sur nos âmes. Prouvant que l'amour, uni à la justice, forge des armes invincibles. Au cœur de cette tourmente, notre romance se raviva. Plus profonde, plus sensuelle. Les nuits à la coopérative. Au milieu des cuves bourdonnantes, où nous faisions l'amour sur des couvertures de paille. Nos corps luisants de sueur et de rêve. Élodie, redevenue elle-même, murmurait des poèmes de Rimbaud adaptés à notre passion. J'ai embrassé l'aube d'été. Mais c'est ton corps que j'ai conquis. Moi. Je dessinais nos portraits entrelacés, exposés dans des galeries queer du Marais, célébrant l'amour lesbien comme un art vivant. La France, avec ses festivals comme les Lesbophonies à Toulouse, nous accueillit comme des héroïnes. Et nous voyageâmes. De la Côte d'Azur au château de la Loire. Redécouvrant notre pays à travers des lentilles d'Empowerm. Pourtant, le climax arriva abruptement. Un soir d'orage à Bordeaux, où la coopérative tenait sa première vendange collective. Des dizaines de femmes d'immigrés maghrébines lesbiennes, bretonnes trans, parisiennes exilées cueillaient les raisins sous la lune, chantant des chansons folkloriques revisitées. Élodie et moi supervision. Nos mains tachées de jus pourpre. Quand un appel anonyme nous alerta, un incendie dolosif menaçait les cuves. Nous courûmes à travers les vignes, le cœur battant, et arrivâmes à temps pour éteindre les flammes naissantes. Nos silhouettes enlacées dans la lueur des torchers comme des Amazones modernes. Ce fut le turning point, l'enquête révéla la main d'un rival, menant à une alliance inattendue avec d'autres productrices marginalisées. De la cendre naquit un phénix, notre coopérative devint un mouvement national. Symbole de résilience queer en terre française. Des années s'écoulèrent ainsi, tissées de joie et de combat. À 35 ans pour Élodie. 33 pour moi. Nous adoptâmes une petite fille, issue d'une famille d'accueil LGBTQ+ en Alsace. Une enfant aux yeux noisettes qui nous appelait « maman », avec une innocence qui guérissait toutes les blessures. Paris, autrefois refuge précaire, devint notre foyer triomphant, un appartement plus grand, rempli de dessins, de bouteilles et de rires. Nous écrivîmes un livre ensemble. Vigne d'amour, une histoire lesbienne française. Best-seller qui inspira des générations. Plaidant pour une société où l'amour n'est pas gelé par la richesse ou la norme. Aujourd'hui, sous le soleil couchant de Provence, Élodie me prend la main. Nos alliances scintillantes comme des promesses tenues. Dans les jours sombres qu'ils soient de Texas imaginaire ou de vignes réelles. Tu m'as rappelé qui j'étais, ton épouse. Pour l'éternité. Et je souris, sachant que notre histoire, dramatique et humaine, enseigne la leçon ultime, l'amour véritable dégèle les cœurs les plus froids, transformant la glace en source vive.